Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Thangmai Naga Vlog. Sob ke khushi pa janai dibole etu video tu loi kena ahi ase. Aji tak moi ke kiman jun pra support kuri na ase, sob ke khushi pai ase, ekdam thanks di ase. Moi laga YouTube channel 5K ena pongji na ase, etu karne kiman jun support kuri na, subscribe kuri na ase, sob ke thanks di ase. Isor pra apna khan sob ke ashirbad pabo. Hodai aru bi support kuri thakibi. Kile moi laga channel te ekdam komti ase etia tak toh. Hoile bi aste aste dangor hobo koina moi bi biswas dangor ase. Ek din toh manu khan sob karne nohoile dukia manu hobi, dhun manu hobi, ek din toh kam ahibo koina biswas dangor hoina kiman jun thaki ase. Etu nisna ek din toh dukh pa time te nohoile khushi pa time te moi laga channel through pra hi aro manu khan dikhi pabo karne nohoile modot pabo karne moikhan sob try kuribo. Etu karne aji tak support kurina aha karne khushi pa janai di ase. Aro etia bi konoba sai sai kena subscribe nakurina thakise koile toh morom pra subscribe kuri dibi. Aji moi pani kheti te ahina ase. Kam kiman tak kurina ase etu bi dikhai dibo. Update hodai kuri thakibo koina etu bi janai di ase. Last tak sabi. Moi laga kam kuntu wala he ase, etu bi dikhai dibo. Cho, ena ase, aji tak toh dhan toh lagabole shuru hwa nai. Saturday din student khan chuti hwa piche te dhan manu kunuba bacha khan ani kena etu dhan toh lagabole dibo. Aro moi ena etu karne kam kuri ase, sabi etu lagabole la etu la ulai ulai na enika ase, cho. Sabi de. Etu khol toh pani kheti la moikhan la ase. Moikhan thaki kam kurina ase. Kiman jun sai ase, sob ke khushi pa ase de. Aru hodai support kuri thakibi. Thank you. God bless you all.